Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню заманында, оьзюне пайхаммарлыкъ берилген сонг, Аллагьу Таала шо даъват эт деп айтып, ислам динге чакъыр деп айтып, оьзюне буюрулгъан. Пайхаммаргъа шо зат буюрулгъан сонг, пайхаммар юртлагъа, районлагъа, пачалыкълагъа, гьар ерге айланып, оьзю насигьат эте болгъан, динге чакъыра болгъан, ислам динге чакъыра болгъан. Бир керен узакъ къалгъанны айлана туруп, динге чакъыра туруп, гелген заманда пайхаммарны Мадинагъа гелген заманда адаты болгъан, къызыны уьстюне биргине-бир яшлары оьле туруп, пайхаммарны 7 яшындан барысы да оьлюп, бир Патимату Загьра деген къызы, Али асгьабаны агьлюсю, шо къалгъан болгъан. Шону уьстюне гирмей туруп, агьлюлерини уьйлерине гирмей болгъан. Пайхаммарны адаты болгъан шолай. Патимату Загьраны уьстюне багъып баргъан, гирип уьюне. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Патимату Загьра къаршылагъан. Алдына гелген. Алдына гелген заманда атасыны оьпген сакъалындан, уьстюн сибирип, уьстюндеги чангланы тайдыргъан, тазалагъан, йылагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Сен уллу къыйынлыкъдасан, айлар булан тазалыкъ этмек ёкъ, авлакъларда аш ёкъ исбатлы. Шо кюйде динге чакъыраман деп айтып, сагъа рагьатлыкъ ёкъ, атам. Сен не къыйынлыкъ, атам», — деп айтып, атасына пашманлыкъ этген. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Балам, къызым Патимат, магъа Аллагь Таала бир ишни тапшургъан, ислам динге чакъыр деп айтып. Шо ислам дин кимни ожагъына гирсе, ким шо ислам динни тутса, шо гиши талайлы болуп женнетге гирежек». Къардашлар, ислам динни тутгъан адам, ислам динни оьзюню ожагъына, агьлюсюне, яшларына гелген адам, шо гиши талайлы адам ахыратда. Дюнья аз зат. Матаъун. Матаъун деп айтып жавап берген Къуранда Аллагьу Таала. Дюнья бир тряпка, аякъланы сибиреген бир тряпка йимик аз зат. Ахырат буса минг йыллар, миллиард йыллар булан битмейген узакъ ахырат. Шо гиши дюньяда оьзюню уьюне ислам динни гийирген адам, оьзюню агьлюсю де, яшлары да ислам динни этген адам, тутгъан адам, этген адам, шо гиши талайлы боладыр. Ислам динни тутгъан сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны биринчи бек сюйме герек. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймек не зат булан бола? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюню суннаты, ёлун герти кюйде тутмакълыкъ булан бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны не ёлун тутгъан буса, ахтарып, Пайхаммар не этди, не сёйледи, не айтды, шону билип, Пайхаммарны ёлун герти тутмакълыкъ булан бола. Оьзю де тутма герек, агьлю яшларына да Пайхаммарны ёлун уьйретме герек. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймек бир, Пайхаммарны агьлю яшларын сюймек эки, Къуранны сюймек уьч. Къуранны сюймек. Къуранны оьзюню агьлюлерине, яшларына уьйретмесе, яшларыны яшларына, уьйде нече яшы бар буса, барысына да Къуран билдирмесе, шо гиши Пайхаммарны герти сюйген болмай. Ойлашып къарагъыз. Бары да яшларыбыз бизин Къуранны билеми, билмейми? Биле буса, биз герти сюебиз Пайхаммарны. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюйген адамлар тангала къыямат гюн женнетлерде Пайхаммар булан бола. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا деп айта Аллагь. Шо адамлар женнетде пайхаммарлар булан, герти адамлар булан, авлиялар булан, шагьитлер булан бирче болажакъ. Нече де арив ёлдашлар бар шоларда. О саялы, къардашлар, Пайхаммарны сюейик. Пайхаммарны суннатын тутайыкъ. Пайхаммарны сюймекни гьакъындан Абдуллагь гьажи айтды, эсгермежекмен кёп. Шу уьюбюзге бизин исламны гийирейик. Къуранны гийирейик уьюбюзге. Гьар гюн уьюбюзде Къуран охулсун. Оьзюню уьюнде Къуран охулагъан уьй хайыры, баракаты кёп уьйдюр. Оьзюню уьюнде Къуран охулмай буса, о гишини уьюнде баракат болмас, зулмат болур, къарангылыкъ болур, шайтан-жин токътайгъан ер болур. О саялы Къуран, эртен ахшамларда Къуранлар охулма герек яшлар булан. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, билегенлер кёп этсин, этген насигьат къылагъанлар бизге, барыбызгъа тавфикъ берсин. Мен кёп сёйлемей къояйым.